Hola, ¿qué tal? Bueno, hoy vamos voy a intentar explicar este cuadro, ¿vale? Esta pintura, que realmente no es un cuadro, ¿no? Casi es como una pintura ovalada, ¿vale? Y bueno, es uno de los cuadros que estudiamos para estudiar la segunda etapa del cubismo, me imagino que os acordáis, ¿vale? Es la naturaleza muerta con silla de rejilla, ¿vale? De Pablo Picasso. ¿Por qué se llama naturaleza muerta con silla de rejilla? Bueno, porque en el fondo esto es una naturaleza muerta, ¿vale? Es una naturaleza muerta pintada siguiendo las pautas, ¿no? de esta corriente artística que se llama cubismo, ¿vale? Y que ya conocéis. ¿Dónde está, digamos, la magia o la novedad, ¿no? que trae este cuadro? Porque este cuadro, o sea, trae muchas novedades, ¿vale? El cubismo había comenzado, llevaba unos años ya practicándose, ¿vale? De hecho, más o menos ya tenía muchos seguidores, estaba bastante de moda. Y bueno, Picasso en breve dejará de pintar solo estos cuadros, ¿vale? Incluso llegará a pintar cuadros muy clásicos, ¿vale? Pocos años después. Este cuadro a mí me gusta mucho porque en el fondo este cuadro, que es un collage, ¿vale? Porque no solo es pintura al óleo, ¿no? Vemos que por esta zona, lo voy a marcar, por esta zona hay pintura al óleo, ¿de acuerdo? Joder, qué mal se ve, a ver. Por esta zona hay pintura al óleo, ¿verdad? Pero hay dos cosas que nos desconciertan bastante, ¿vale? Una es un trozo de rejilla que está aquí y la otra es una cuerda amarilla que está alrededor, ¿la veis, no? Bueno, pues, ¿qué ocurre? O sea, el objetivo del cubismo era, que representar la experiencia completa de la mirada, ¿no? Porque realmente desde el Renacimiento, no en el Barroco, desde el Renacimiento se había impuesto la perspectiva, que todos los cuadros siguieran la perspectiva cónica, ¿no? De alguna manera, mejor o peor, pero todos seguían como esa manera de representar la realidad, ¿no? Como que esa fuera la única manera en la que se podía representar la realidad. Han cambiado mucho la pincelada, ¿no? A lo largo de la historia lo hemos visto, han cambiado los estilos artísticos, que es el romanticismo, que es el impresionismo, que es el realismo, ¿no? Pero todos, digamos, seguían las pautas en las que se sigue la perspectiva cónica, ¿vale? O sea, las cosas que están más atrás se representan más pequeñas, las que están adelante se representan más grandes, y bueno, ya sabéis que hay un punto de fuga en la perspectiva cónica. A ver, lo pongo aquí, ¿no? O sea, esto sería, digamos, una habitación representada con perspectiva cónica, ¿vale? Con su lamparita aquí, con su ventana, con su sofá, bueno, un paisano, ponemos aquí, pues sería una perspectiva cónica clásica, ¿no? Bueno, bastante mal hecha, pero ahí está, ¿no? Con el punto de fuga y todas las líneas van de ahí, ¿vale? Es muy fácil hacer una perspectiva cónica, ¿de acuerdo? ¿Vale? Yo, cuando daba clase de plástica, lo que hacíamos, cruzábamos dos diagonales, poníamos un punto en el medio y de ahí ya sacamos todas las líneas. ¿Cómo hacemos una ventana? Pues así, muy fácil. ¿Cómo hacíamos el suelo de la cocina? Pues así, muy fácil también, ¿verdad? Vale, genial. Bueno, pues lo que hace el cubismo y las vanguardias en general es romper con todo esto. Pero el cubismo, vamos, que el cubismo lo hace como que casi es un método que podemos ver como científico, ¿no? Porque querían representar objetos en el mismo plano desde diferentes puntos de vista. Eso es visible aquí, ¿de acuerdo? Eso lo podemos ver aquí. ¿Cómo lo podemos ver? Pues por ejemplo, voy a borrar ya las manchas estas. Se puede ver que hay varios objetos, como una pipa, no sé si la identificáis. La pipa está representada de una manera bastante extraña, ¿vale? Porque la pipa, la voy a poner aquí y la voy a poner más gordito esto aquí. La pipa está aquí representada, ¿vale? Lo borro otra vez para que la veáis, ¿vale? Está ahí representada. Entonces, aquí, ¿vale? Bien. Después, por ejemplo, aquí hay un limón. Bueno, no sé, puede que esto sea un vaso. Bueno, hay como varios objetos que serían típicos que estuvieran encima de una mesa, ¿vale? Y representados con la estética cubista, ¿no? Con el método cubista. Pero ¿qué es lo que ocurre en esta composición? Que aparece algo que realmente nos llama muchísimo más la atención, que todavía no había aparecido hasta ahora, ¿vale? Que es la rejilla. ¿Qué le pasa a esto? Que es una rejilla, ¿vale? Que una rejilla es la típica rejilla que te puedes encontrar en una silla, ¿vale? En una cafetería, pues estas rejillas, mira, por ejemplo, la dibujo aquí, tenemos una silla, ¿no? Aquí, son estas sillas, y tienen este tipo de rejillas,
esas rejillitas así. Bueno, pues lo que hace Picasso es colocar la silla ahí. O sea, la pintura durante toda la historia había intentado representar la realidad, o sea, copiar la realidad tal cual era. Bueno, eso es una teoría, pero eso la verdad es que era muy complicado. Pero bueno, esa era como el ideal, ¿no?, de muchos de los pintores, de los realistas, bueno, del Renacimiento, en el Barroco, Velázquez, Manet, bueno. Pero aquí va Picasso y coloca esto directamente, coloca la rejilla, ¿vale? Coloca la rejilla aquí. Vale, ese elemento nos desconcierta bastante, ¿vale? ¿Por qué? Porque el artista ya no tiene que imitar la realidad, sino que puede coger la realidad y convertirla en obra de arte, ¿vale? Eso es luego lo que va a hacer Duchamp con la fuente esta famosa, que en el fondo es un váter para hombres, ¿vale? Es un meadero. Y él lo llama fuente y lo expone, ¿vale? Lo sube al pedestal. O sea, que el artista ya no tiene que hacer algo para que sea una obra de arte, ¿vale? El artista con que diga que es algo arte, ya lo es. Vale, ¿qué otro elemento muy interesante vemos en esta composición? Pues vemos aquí una cosa que parece como una especie de periódico, ¿vale? Que estaría aquí, ¿vale? Jour, esta palabra que en francés periódico es journal, creo, sí, si los que sepáis francés me podéis corregir. Y ahí está, ¿no? Esto es un trozo de periódico. Esto de utilizar periódicos ya lo había utilizado antes Break y Picasso en algunas de sus otras obras, ¿vale? Pero bueno, esto es muy... porque es interesante que justamente Picasso cogiera el comienzo de Jour, de journal, pues porque Jour también en francés, la palabra jouer, la pongo aquí, la palabra jouer en francés significa juego, ¿vale? ¿Qué es lo que nos está contando aquí Picasso? Que él está haciendo un juego. Bueno, se ve, ¿no? O sea, hemos visto que hay un trozo de bodegón cubista, normal y corriente, podríamos decir. O sea, que estaría aquí, ¿vale? Vemos el periódico, ¿vale? Que es un periódico, o sea, que nos habla de producción industrial, de reproducción, el arte se puede reproducir. Y luego, además de meter el periódico, eso que había sido un paso anterior, nos mete directamente la silla aquí, ¿vale? Y después, ya para rematar, nos mete una cuerda para cerrarlo todo, ¿vale? Que la cuerda, en el fondo, la cuerda ata las cosas, ¿no? La cuerda crea como un nexo de unión entre todas estas cosas, que realmente sí que lo tiene el nexo de unión, ¿vale? ¿De qué nos está? O sea, yo creo que esto es como un resumen de las vanguardias, realmente, ¿vale? Cambiaron las técnicas, cambió la forma de trabajar de los artistas, empezaron a usar otros elementos, empezaron a utilizar muchísimo el collage, el ensamblaje, el ready-made, es decir, todo está en este cuadro. O sea, por eso es un cuadro que es es un tesoro, es una obra de arte, en palabras mayores, es una obra de arte tan estupenda como un cuadro de Miguel Ángel, ¿vale? O quizás es mejor. Vale, porque Picasso aquí está haciendo una auténtica revolución y está haciendo, no es una revolución, sino un manifiesto artístico, ¿vale? O sea, está contándonos qué es el arte para él o qué va a ser el arte a partir de 1912. O sea, a partir de 1912 el arte va a ser esto. Porque de hecho, a día de hoy sigue habiendo artistas que usan el periódico para trabajar, sigue habiendo artistas que nos quieren mostrar la realidad, ¿vale? Que lo que quería el cubismo era mostrar la realidad desde otros puntos de vista y los artistas lo que quieren es mostrar la realidad desde otros puntos de vista y sigue habiendo artistas que siguen escogiendo objetos cotidianos para crear sus obras de arte. Vamos a ver en el siguiente tema el arte pop, que veremos cómo Andy Warhol hizo una escultura, bueno, que no era una escultura, era un objeto, con cajas de detergente, bueno... Realmente esto es un manifiesto del arte, ¿vale? Esta obra de arte, y por eso es muy, muy, muy importante. Y lo más guay, una cosa muy guay también, ya para terminar, es que además de todo eso, si os dais cuenta, el cuadro tiene forma de mesa, ¿vale? De estas mesas que hay en las cafeterías que estarían al lado de esas sillas tan guays, ¿vale? Tiene forma de mesa el cuadro, es un óvalo. Tiene forma de mesa, pero no, porque una mesa realmente es redonda, ¿verdad? O sea, normalmente son redondas, pero las mesas, si las miramos dentro de un cuadro, están así, ¿vale? O sea, que realmente ese es el juego que nos propone Picasso, ¿vale? O sea, es un juego visual, es un juego
poético, es un juego teórico. O sea, Picasso, además de un gran artista, un gran talento, era un intelectual también, ¿vale? Y bueno, aquí os lo dejo, espero que os haya gustado el vídeo. No sé, no es un comentario como al uso, pero bueno, es un poco como para conocer la obra de arte a fondo, ¿no? Y para saber lo que es, ¿no? Y qué nos quiere decir el arte. No sé, bueno, espero que os haya gustado. Y a ver, ¿se me olvida algo? Creo que no. Bueno, chao, adiós.